Юркарын Индустриальнӧй улич кузя восьтісны выль туй. Казьтышта, ремонт пансис «Безопасные качественные дороги» уджтас подулын 22-ӧд воын на. Индӧм кадӧ подрядчик эз удит помавны уджъяссӧ. Кыдз венісны тайӧ мытшӧдсӧ, висьталам водзӧ мунысь сюжетын. Тайӧ дзик ӧти туй, мый кузя позьӧ воӧдчыны гырысь промышленнӧй предприятиеяс дорӧ. Шуам, юркарса йӧв заводӧдз. Туй дзоньталігӧн ыджыд мытшӧдын вӧлі груз новлӧдлӧмыс. Уджалысьяс да шофёръяс ёна виччысисны туй восьтӧм. Дорога была в очень плохом состоянии. Да, она существовала как направление, как грунтовая дорога. Туйыс вӧлі ёна лёк, сьӧкыд вӧлі нуны продукция. Талун ставыс ёна вежсис. Сэтшӧм бур туйті кокни мунны. Ӧні улич ёна вежсис. Дзоньталісны туй, сувтӧдалісны знакъяс да вӧчисны куимлаын туй вуджанін. Мы двигаемся, пусть не большими темпами. Наверное, хотелось бы, чтобы это было не 1,5 километра, а 15, например. Но главное же поступательность. Мы действительно из года в год в рамках национального проекта «Безопасные качественные дороги» ставим такие вот хорошие плюсы, и люди точно это видят. Туй дзоньталӧм вылӧ муніс 11 сюрс тонна посньӧдлӧм из, 500 тонна бетон. Выльмӧдісны 1,5 километра кузьта веркӧс. Гарантияыс кӧкъямыс во. Проблемы основные. Шӧр мытшӧдыс вӧлі, мый уджыс артмис унджык. Проектын вӧлі гижӧма этшаджык. Кутім дзоньтавны да сымда торкӧмъяс аддзим. Во помӧдз кӧсйӧны югзьӧдны туйсӧ. Выль веркӧс ёна кокньӧдас водительяслы олӧм. Шуам, Октябрь шӧртуй кузя ветлысь машина лыд ёна чинас. По сравнению с тем, что было, разница глобальная. Это прям в 100 раз гораздо лучше. Меня как велосипедисту гораздо еще устраивает тротуарная дорожка, абсолютно тоже сделана в полном порядке. А то, что для машины, это вообще идеально. Не, ну, конечно, город разгрузили. Намного сейчас проще стало, чем в пробках стоят на Октябрьском. Легче здесь проехать сейчас. А дорога сделана идеально. Это, с одной стороны, вы видите, какой асфальт, какие новые технологии. «Бур туйяс» проект подулын республика пасьтала таво кӧсйӧны лӧсьӧдны 70 километра туй. Сідзжӧ тайӧ проект серти кутасны дзоньтавны 13 пос да кык ва лэдзан труба. Олысьяс кутӧны лача, мый ветлӧдлыны туйясӧд кутасны повтӧг.